Hello, nyob zoo, ntawm no kuv yog yawg txiv huab tais yeeb ntag. Xws li yog tam sim no kuv tseem tab tom raug nej cov Hmoob muab kuv hlais uas xws li yog ua rau kuv taub hau no ntuas tsheej niag kab tseem tab tom tawm txab ntau tas zaj tas zog dai ncuv ua daj vog ntawm no ntag. Yog li hnub no kuv yuav thab los tshaj moo rau nej tsoom Hmoob nyob thoob qab ntuj sawv daws tau paub hais tias txij no mus mas thov kom nej cov Hmoob tseg kiag tsis txhob haus yeeb ntxiv lawm. Nej puas paub hais tias haus yeeb mas yog ib txoj kev tsis zoo no? Haus yeeb mas ua rau luag lwm tus saib tsis taus yus, yus tib tug neeg pw daj ntseg li nyob rau saum txaj txhua txhua hnub. Koj hais tias ua li no es zoo no los? Koj puas paub hais tias lub sij hawm thaum koj haus yeeb, huab mas yeej tsis tshem saum koj lub taub hau ib pliag kiag li, ua rau koj lub tsev mas ncho pa dawb pes vog thoob plaws txhua txhia qhov yog pa yeeb nkaus xwb. Thiab tsis tas li ntawd heev tshaj no, nej puas paub hais tias txoj kev haus yeeb yog ib txoj kev txom nyem kob huam pluag ua lub neej caum tsis cuag luag? Yog li hnub no kuv txiv huab tais yeeb thiaj li muab tsab xov ntawm no los tshaj rau nej tsoom Hmoob sawv daws tau paub hais tias kom txij no mus nej tseg kiag txoj kev haus yeeb, ua luam yeeb, cog yeeb, ncig toj ncig pes rau ub rau no. Nej puas paub hais tias yog ib txoj kev txhaum cai ntiaj teb loj npaum li cas? Thiab qhov heev tshaj ntawd nej cov Hmoob tseem cog peb cov yeeb ntawm no, nej tseem muab peb cov taub hau yeeb ntawm no hlais ua nws ntuas tsheej niag kab ntxiv lus zoo li kuv lub taub hau tam sim no ntag. Yog li kuv txiv huab tais yeeb thiaj li tsis txaus siab rau nej cov Hmoob uas nej niaj hnub haus yeeb. Nej puas paub hais tias nej cov Hmoob tsis tsim txiaj kiag li, vim hais tias nej tau haus yeeb los tau ntau txhiab xyoo dhau heev lawm na Hmoob. Yog li hnub no kuv txiv huab tais yeeb thiaj li muab tsab xov xwm zoo ntawm no coj los tshaj kom nej cov Hmoob cia li tseg txoj kev haus yeeb, es tsis txhob haus yeeb mus ntxiv ib zaug li lawm. Nej los kho nej lub neej kom nej mus caum cuag luag haiv neeg na, luag thiaj yuav saib tau nej na Hmoob, es nej thiaj li tsis tau qiv luag toj yug yaj, qiv luag tais rau ntxhais mus ntxiv lawm os Hmoob. Hnub no kuv txiv huab tais yeeb vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis cog peb cov yeeb ntawm no ib zaug ntxiv li lawm. Thaum kawg no kuv thov ua tsaug ntau ntau uas yav tas los nej kuj tau nyiam thiab txhawb peb cov pab yeeb zoo nkauj ntawm no ua ntu zus los mus. Tiam sis hnub no nej tsis txhob cog peb ib zaug ntxiv li lawm, nej tseg qhov nej haus yeeb mus ntxiv nawb Hmoob. Kuv ua tsaug ntau.